Церан кху гуш йолу, хӀунда аьлча дӀанисдина асфальт беллачхьана, коммуникаци шен тӀе богӀамаш дӀахӀиттина, полностью тротуар охьабелла. Общий вид. Дагги белхашкахой бина бойла уьш. Асфальт беллачхьана хӀинца асфальтна кечам беш фреза хьокхуш ду вай шинне агӀо. Но юьххье полк хьалха дуьйна дӀа дуьйна, вахь дуьйна ду асфальт царна. Тахана хӀара агӀо хьаэца вийна вай, кхана дуьйна асфальт вахь кечам беш. Тахана бегга белхаш практически бина бойла. Плитка ег, хи ег, рехь ловш чохь вукхана виброплита. Скамейка шу ма дафи? Полностью урдана шайиг хьакхаьча. Хьакхаьча дуьйна дӀахӀиттийчхьана велла. Ала аьлча, ков-керт хийца дезаш шун, басарций, ковций, гӀо деш, иштта нахана гӀо дина ницкъ ца кхочур вац, шиферций, хӀуманций. Иза хаза проспект хила гӀой? Хи, нисса вахьаш, и дола дом дац, и цунна аьрка аьлча нисса гагуш хир ду. Цигара вахьаш вай маьждиг гуш ху, нисса дола туннель чу хьалмо аьлла иза. Вай по программе 55 да, да, по нацпроекту. 933 диккина. Рамзан Ахматович, реза вуй ахь бина белхашна, муха хета хьуна белхаш? Реза бу вац, но. Хьажа, хьан хазар барец. Кхана дина асфальт дилла болар бу, дон. И через 10 дней, дон, йоккха вообще, дон. Нах уже коляскаш эцна, дон, уьш буьйна беллера, бу вац, дон, ара бу. Хьо юкъа мел долу адам, дон, дола дала, хаза суьйранна, кел, дон, освещение ю, кел, дон, зезагаш, биччаш, массо а ма хир ду. Цхьа а чхьан хир яц, а муха бар ма гӀайгӀа массарна, дон. ХӀинца шуьйра хаза некъ бу, реза де, дон. Самукъадолуш цхьа вдохновление хуьлий дац, кхин хуьлий дара те аьлла. Дог ойла хӀокху, иштта деш дерг гуш хилча кхин хаза ву. Довр хет. 14 метров, эццара 7 метров. На протяжении хӀара дег латта вай. Вай полностью по меже вай хьалех. Керт царе ечу. А де керт де аьлла, ца вай да. Ца генай да 14 метров. Латта цхьа хӀума. То цхьа хӀума де ца хаза вай. Вай цо урамаш лоцуш, нех кертош, цӀенош деш. Вот сюда, керт шай аьтто бачун. Мэрино шаьш кечбо да. Керт ма хуьйцу, ша центральный, ша цхьа метриг йо, иза тайес дон, ар мэрино, иза буьйла дон. Хаза дон, гечбеш дон, чекхболуш бу. Центральный часть чекхкхаьчна дон. Постепенно позишн улич. Ша деш хазал деш ду, массо а цхьа урам кечве хила деш. Нади массо а меттиг дон, гӀалахь, ярташкахь, хаза условияш хила деш. Нахана дон, хаза некъ хила беза, хаза дон, хи хила деза дон, газ хила деза, массо а условия хила еза дон. Вай ради рекламы деш, ради вай деза дон. Нахана условия создавать де еза шу вай дац. Цундела дуккха дон, леррина белхаш бу дон. Кошера дон, по нацпроектам бу, республиканский программа ю, непрограммный бу, гӀала 200 лет йолчу вай бина белхаш а вайн. ДӀадаханчохь 49 улица ду бина дон. Самый главный хӀу дон, аьлча, и гиннег ларъеш нах ца хила. Самый обидный хӀу. Масала дагана. Вай асфальт вабилча практически дойлу ду, в течение 10 дней, Дала мукъ лахь. Мой сума хьакхаьчча шу, остановка хьакхаьчча вай, скамейкаш хьакхаьчча вай, урнаш хьакхаьчча вай, йиснаг шайги ва дӀахӀоттийна йо шу. Подземный переход полностью тайна вай. Ле он доллары. ЧӀогӀа хаза иза, действительно, хӀинца ша дерг дамаш кхидӀа дечаьрга иштта цхьа жимма разнообразие там юр ду шу. Ша дерг стеклянный до вай, стеклош цӀандаккхар ма хуьлу, каждый раз лекхдар ма тем более. Ша тӀера долу маьждиг, дом дац, эцун баннер ши де вай Кадырова мули, буьйсан цхьа хаза свет лекха хуьлу иза, эцу против шу де хьалха хуьлу шен цхьа кел изменение. Да, да, мощный, тайна вай, пешеходный переход тайна вай. ДӀаюьйцу, иштта дӀаюьйцу цигахь. Хаза дишвелла вела туга, а? Вела, чӀогӀа хаза дишвелла. И сан хаза дом, цхьа дом яц ва. А, бас бина, видишь, вот там. А, ер цхьа экран, 2,20, короче, ходит, а цхьа сейчас стоит, видишь? Та хӀара шозлагӀа хьойша, иштта эцар хьавогӀучу наха, хӀара шиъ гура шу. ХӀо агӀора дӀахьаьжча, хӀара цхьа экран. ХӀо хаза да. И дура дӀахӀотта полным. Ша мел йолу хьакхаьчча йо шу. Экран, конструкция йина уже полностью, и металл, конструкция. Хьа, йоккха, вот я собираю, хьалийра. Дальше, да, вот, сюда, да, вот.